Ein Äuglein, zwei Äuglein, drei Äuglein. Es isch emal e Frau gsi, die het drü Töchtere gha. Die ältist het Einäuglein g'heisse, wil sie nume eis Aug gha het, z'mitzt uf de Stirn. Die mittler Tochter het Zweiäuglein g'heisse, wil sie zwei Auge gha het, wie alli andre Mënsche. Und die dritt Tochter het Dreiäuglein g'heisse. Sie het drü Auge gha, eis davon z'mitzt uf de Stirn. Weil es Zweiäuglein ausgseht wie alli andre Mënsche, hen's d'Schwëschtere nit möge leide. Sie hen abe gseit: „Hä du mit dine zwei Auge, du bisch nit besser als alli andre Mënsche. Du passisch eigentlich gar nit zu eis. Mir sind abe ganz Bsundrigi.“ Sie hen's plaget. Es het alli Arbet müsse mache. Und zum Esse hen s'em nume das gäh, wo übrig blobe isch, also d'Reschte. Emal het Zweiäuglein mit dem Geissli, wo sie gha, use uf d'Weid müsse. Es isch hergesessen und het vor lauter Kummer angefangen brieke. Uf z'mal steht e wunderschöni Fee vor ihm. „Liebes Kind, wieso tust du brieke?“ „Mini Schwäschtere und mini Mutter chönnt mich nit ausstah. Sie plaget mich. Ich muss immer alli Arbet mache und überkomme fast nüt zum Esse. Ich ha so Hunger.“ „Musch nümme trurig si. Ich will dir öppis verrote. Wenn du mit dem Geissli uf de Weid bisch und zu ihm seisch: Zicklein Meck, Tischlein deck, dann wird vor dir e reich deckts Tischli steh, mit dem besten Esse drauf. Und wenn du satt bisch, dann musch nume sage: Zicklein Meck, Tischlein weg. Und dann verschwindet das Tischli wieder.“ Auf das aber isch d'Fee plötzlich, so schnell wie sie cho isch, wieder verschwunde gsi. S Zweiäuglein het denkt: „Oh, wie wär das schön, wenn das würd stimme. Dann müsst ich nie mehr Hunger ha. Wer weiß, vielleicht isch die Frau en Zauberin gsi.“